就普通的那些衣架那些大。其实我们也是住 condo， so 那个balcony 那边就比较少比较 limited 的 space， so 其实放了那个衣架就会很窄啦。then 然后就会有时就是因为要晒比较久嘛，就如果是下雨的话，又还是要放在外面，人就会又湿了还是怎样。其实以前是因为我们 move 来这里了过后，then 就是因为以前就你一直用着，你就没有想要买一个 dryer 啦。但是 after 我们 move to 这里，就 move to new house， 你就会然后就去看到有这种 dryer， then 就会想到这样子会 improve 很多，会帮到很多。其实因为它整个 concept 就跟普通的 dryer 就不一样了，因为它是它是吊起来在上面 ，then 它可以就是 control 那个东西下来 ，then 那个是比较方便一点，你可以吊那些衣服起来，跟 conventional dryer 就很不同了，因为那个是你放进去打干你就拿出来 ，so 你不可以 hang 起来。Because one thing about 这种这个 super dryer 是 even though 我可以选择不要开那个 dryer， then 它还是可以 act as a normal conventional。如果我是买 conventional dryer 的话，就是我就一定要把衣服晒干，就要把它烘干，因为有时候可能有 certain clothes 是 not suitable for 烘干的 ，then in condo 的那个 situation， 如果你不烘干的话，你又没有其他 alternative， 所以super dryer 就 at least 可以 cover for 这两个不一样的 situations。Before 我们有 super dryer because after 我们搬到新的家 ，every time when 我们洗了衣服过后 ，with no place for us to hang the clothes， then 我们就要每次洗了过后就拿出去外面烘干 ，and after that 再回来 ，so every week 我们 at least have to do this for 2 times， so then 它就很吃时间。But with super dryer then at least 每次我们晒过，因为 is within your home， so after 你洗了过后你就可以马上晒 ，then 就开 maybe let's say 你是 urgent 的，你就开那个dryer over the night，then tomorrow you will have your clothes ready 了。So this is one of the benefit that we can 我们可以可以想到的最有 impact 的 benefit。看 recall depends 那个 wave 了，它应该是 around 10了，如果没有 ，but 8 to 10了。不过其实我们最不想要的就是因为它很吃时间，所以 we have to go and wait there until 它的好了过后，我们再回来，so then it up a lot of our personal time 了。